Bom dia, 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 bom dia a todo mundo. Assim, bom dia, bom dia. Hoje que vídeo ali tá vai para tudo nosso que é pai, que é bom que é pai, filhos também. E nunca tá falando tudo filho ingrato, mas tá falando alguns ingrato. Não tá falando algum pai não tá falando Satanás também. E o dimônio próprio. Pamodi, mozinho, nós ki é pai, si nós nu sai ma nos fidju nunka nu ka da amor, nu ka da karinhu, nu ka sabe si ta kume, si ta bebe, ka nu spera dia di onti pa nu dadu dia di parabens dia dos pais. I tanbe, fidjus, nhos ki ten nhos pai bibus, ki kati kati ku nhos la di pikinoti ti dja nhos da omi, Ka ta kusta nen un anu pa nhos tra un dia pa nhos fla parabens pai dia di bu anu. Ami N ta fla obrigadu. N ka ta fla ma tudu fidju da-m parabens pamodi mintira. N ka sta li pa mi konta mintira ma ma mi é bo son. Tudu fidju ten fidju ka ten internet tanbe, ka ten tilifoni inda pamodi é pikinoti. Ten ten fidju ki sta pikinoti ki ka ta da pa pa mininus. Igual, N ka ta ben da ma mi ma mi é bo son pamodi ma N ta da Mosinhus, maioria di fidjus ki más bu ta da, más bu ta bu ta preokupa ku el, kel fidju ki aves ka ta sta nen ali pa bo. Kel é un kuza ki mi N topa na mi, na mi, nas pais, pamodi kel li dja kontise ku mi tanbe pamodi ami N ten ami N ten uns bon tenpu sen fala ku nha pai, mas N ta nhos mankada i N fika tristi ku nha pai ku alguns senas. Mas é kusa di vida pamodi erro é tudu humano, mi ta era, bo ta era. Mas é dia di onti N recebi kanta mensagem triste, magoado. Mas antes di nu manda kel mensagem pa nu nu kori fita pa tras, tem um monti fidju ki sta magoado ku pai, tem um monti pai ki sta magoado ku fidju. Maioria di fidju, maioria di di pai ki ka dadu parabens é kel pai ki ta da. Pamodi N kaba ta resebe un mensaji di un di un mosu ki N konxe dadi pikinoti, algen grandi propi, dadi ki N konxe, el tene 60 i tal anu. Nhos nhos ta intende, nhos ta pergunta, N sabe ma el ki ben ku si fidju, ma mosinhu aves ka sta na ben ku fidjus. Un monti di nos pai nu ten boka podri ku fidju. N ta fla maioria di nos pai na Kabu Verdi, N ta fla oxi N sa ta papia uns kuza dilikadu, N sabe ma ma mi N ka sta li pa ningen kontenti, ma mi N ka ta fasi vídiu. Mi na ta fasi vídius di senas monti di pai di ki nasi na Kau Verdi ka sa kuse ki é da fidju amor i karinhu. Sa anos nu maioria di nos nu kria na basi di pó. Aves pai ta papia ku fidjus so kusa ki ka ten pé ka ten kabesa, so kusa tristi. Mas ka kila ka ta diminui amor di un pesoa. Munta algen sabe ma nos ki nasi na fora, nasi na Kau Verdi, nhos sabe ma la labanta sedu, é ka sima li ku ta labanta sedu, mininu ta fazedu kafé ku leti, dadu kafé ku leti, bu ta bu ta pui na bu ta bu ta pui fralda na kadera, bu ta bu ta da leti ta bebe, bu ta da bu ta bu ta pui purfumu, bu ta pui dentu di karinhu, bu ta pintxa, bu ta kati kati ku el, bu ta ku el, mininu ten valor. Li Europa, la Kau Verdi é so se gosta ki ta dadu valor. Nos aki 6 ora labanta sedu kaida na txon friu. Wa ta papia txeu pa pai abo kaida na txon friu e kila verdadi pa fla. Agora go un monti di monti di nos omi ka nu mutu pidi di fidjus. Bu ta ntende? Un monti di nos omi nu pari ma un monti ke dia di onti e ka di nhos. Pamodi mosinhu ten un monti pai ki a es é ka pai, es é pui mininu na bariga di algen. Un monti di nhos ki sta ta riklama, ah mi mudjer ka da-m, ka da-m. Antis di bu papia bo ka dadu, si bo ka dadu i dia dos pais, lenbra, lenbra si bu kustuma da kel mininu kumida, lenbra si bu kustuma trata kel mininu dretu, lenbra kuse ki bu fasi ku kel mininu, bu kumsa riklama. Ka pamodi ma gosi li nsin, li na bejisa ku sa ta more. Pa bu ben, pa bu ben i Pa bu ben i Ba ta more Pa bu ben, pa bu ben Fla, ah, fidju ka liga-m, ka liga-m Nau, mosinhus Na vida, nu ten ki ta sabe da amor pa nu resebe karinhu Você ntende? Pamodi nos tudu na mundu Nu ta kre ten un fidju pa liga-nu, pa da-nu dia di pais Má si bo bu ka ta da fi, bu ka ta sabe di fidju Si bo bu trata fidju mora atxa kadera Si bo bu bu rijeta kel fidju Kuse ku ta pera en troka? É pur isu ki N ta fla, mosinhus Antis di nu julga Nu djobe fita pa tras. Antis di nu papia di fidjus, nu lenbra kuzê ki nu fase. Ten makaku bedju, makaku bedju inbarka na kes tenpu ki tinha dinheru pa tudu konku ladera. Makaku bedju ka sabe di fidju ti gosi ki sa ta more. Gogo kre fidju por aí, por aí, por aí. Ami go nkaba ta pabia propi, mosinhu, so ami onti nboka skuadra. Tudu mundu konxe nessa di ke jetu. Ami nka ta seta ningen pa nu papia. Ó ki ora? 36. Não. Ó, ntende? Ah, Nelson, mininu di gosi, mosinhus. Anti di bu pu kulpa na mininu, pul kulpa primeru na bu kabesa. Ô sexta-fera, pamodi ten un monti fidju ki foi rejeitadu pa pai, ten un monti fidju ki tinda ka rejistadu pa pai bandidu, ten un monti omis, N ta fla maioria di makaku bedju ki nbarka na kel tenpu, ki nbarka na kel tenpu, ki tinha dinheru, ten tudu kanba dentu di Europa, faz so merda, oxi sta otu sta duenti, otu oxi ka tene un pe, otu oxi Tene perefuzu soltu, otu ka sta bon di kabesa. Ago oxi go krebe ntrou ma troka di fidju, ten un monti ki si ka rakatxa kadira pa nbarka, staba dintu fundu di dibaxu la ta more, ta more. Mosinhu, nos ka pa more, mosinhu, pai e pai, mai e mai, ma ten un monti ki nen nomi di pai nhu ka nhu ka meste tene na sertidon di nasimentu. Ten un monti pai, maioria di pai ki sta ta kuida di fidju, ki ta katikati ku fidju, Ka ta dadu amor. Ma di kel dja N oia pai ki nbarka na, na kel tenpu, na tenpu di ki tinha txon, ki tinha limaria. Ten ome ki nbarka ki N konxe na nha, nha zona, na zona di otu algen, pa li pa la, ta nbarka ta ben ta skese di mudjer, di fidju. Ma komu kabuverdianu nos é so buru ku besta, nu ta seta tudu midalha. Sta un monti koitadu ki sta dentu Kau Verdi la, dja ten mas di, mas di 40 anu ta spera omi ki ka di sel. Pamodi ten algen ki ten mimória fraku, ten algen ki nase konta pa sufri, ten ten mudjer ki é koitadu, ten fidju ki é más koitadu inda. Mosinhu, N ta fla nhos un kuza, ami kusa ki nha pai fase ta da pa púrdua. Nha pai é bandidu sima mi, nha pai gosta di pitada, nha pai gosta di kapiton, nha pai gosta di di da kobu. É mi ei ki N sai, pur isu ki N pari 10 fidju, el pari 10 fidju, nu sta taku taku i N sa ta pa sai pa N sa pari go, N sa pari, N sa buska ben pa N pari, na undi sta go, pa N pari go, si N sin pa ben toma N kia dinheru di sereveja, N ka sa ta pari, N ta fika sima nha pai. Ami N atxa ma N tene 11 fidju, bon, pa sima N ten un fidju la pa ka, la pa N ta fla nomi, N ta fla nomi, bon, mudjer ki N na npresta, atxa ki N ten un fidju la pa Flamengu la. Verdadi pa fla, acho ki N ten fidju pa la, pa mi N ta da kobu. Mozinhu, omi, pa N fla nhos un kusa, nos un monti pai, si nu ka dadu parabens, ka nu papia, pamodi si ba panhadu lansoi ki labantadu, parse-m bu ta tradu koka dentu kadera. Mosinhu, un monti di pai ka nhos mutu spera txeu pa fidju, pamodi ten un monti ki pai inbarka. Mosinhu, pa nun pai ka fla-m, mosinhu, inbarkason é un bokadinhu ingratu sin, pamodi aves bu ten, ma si bo é bandidu é ingratu sin. Ka ten omi ki era más bandidu ki mi kantu ki inbarkaba. Mosinhus, si ten omi ki tinha mudjer masu, dretu, suguru, era mi. Si tinha algen ki tinha vida boa, era mi. Mas, kuzê, mosinhu, vida ta kura tudu. Ami N ten uns 4 anu N ta kume, N ta bebe, N ta fase so merda. Ma nada na mundu é ka tardi dimás pa bu rizolve ke, pa, pa, pa bu koriji bus erus. Ten omi ki nbarka na tenpu kel bes, otu inbarka nen ka konxe. Dexa fidju la kau verde nos idadi. Si fidju ka rakatxa kadera pa nbarka, Si fidju ka rakatxa kadera pa pa ten un kusa ka ta ten pamodi pai dintu di Europa dintu di Europa ta skese di fidju i bo bu kre mosinhu N kaba ta diskuti ku pesoas sedu pa manhan dintu di bus mo fla nessa mo bo ta bo ta papia sin omi inbarka na na 1986 N tinha un anu. E dexa fidju di dos anu la Kau Verdi, kel di kolega di nha irmon. E fla fidju ka ta ma fala ku el dos bes dipos ki bai ma el ten ma di kantu bes ka ta fala ku el. Kuse ki bo bu kre go? Bu kre go pa fidju go ki bu ka liga sima un katxor pa oxi pa ben pa N pega-u na mo pamodi djo sta be djo sta be ki nen trabadja u ka ta mu trabadja pa mora fama u ka ten pa nho bandidu ago u ki nho ka ta buska go ma ka dan keli ma ka dan keli. Mo si nho toma kuidadu aves fidju ta fala ku nhos fronta e ka pamodi ten un monti di pai Ke anhos é ka pai, nhos é distribuidor di kriansa. Ka pamodi ma mo merese pa bu dadu parabens. Mo ten un monti pai ki si pa si mudjer ten poder ta matas moku. Mosinhu dja N konxe omi. Mosinhu é lamentavel mosinhu. É lamentavel. I nen ka sta fla konxe omi. Ami N ta fla di nha zona propi. Nhos pergunta kai pai. Ki ba Kau Verdi 4 bes. Na 40 anu. Nhos fla-m, N ta fla nhos, ami N ka ta konta verdadi, ka kontentadu mi go. Nhos fla-m, Kai pai ki nbarka. Deus kuria nha pai ka nbarka pa ka fika ku kel kulpa li, pamodi el ten kulpa disu. Pamodi el so bu xinta mariadu i el tra oba i soti si oba é sima é sima xupeta, doxi sima pai. Nhos obi kuzê N ta fla nhos. Monti di nos di nos pai nu pera nu spera di nu nu para di spera kusa ki bu ka manda. Pamodi ka pamodi dja bu pui fiju na txon ki fiju ten obrigason di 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 kuida di bo nau. Bo sin si bo ka kuida di fiju kuzê bo ta perde ntroka? Un monti makaku beju. Monti ah nha so kel tempu kel tempu antigu mosinhus na omi ki mbarka na tempu antigu si ka ten nada ti oxi e podi mori mosinhu antigamenti tinha dinheru mutu ten trabadju mas pizadu ma tinha dinheru kel omi ki ten kabesa ten un monti omi ki pensa na kabesa di baxu kamba dentru Europa otu na Fransa mira ta kumi so antigues kumi franses kumi tudu ka fasi kasa ka fasi nada ka ten nada fika so ku e ku si fanadu gosi dja bedju i ka tera fama pamodi ka trata dukumentu, dja fika fiju dja ka ben Europa tudu ku karu ku kasa, dja fika tudu dodu, otu dja fika ka ten kusi. Mosinhus, nho, mosinhus, a ki nu sta dintu nos tempu, ami tanbe mi era nha bandidu, kabesa rixu, N ten 4 anu dintu di Europa, N ta kume, N ta bibi, N ta da so pa dodu, kuazi N ta txoma so fidju, ma nada N ka mandaba nau, mas N ben ten 8 anu, 9 anu. N didika nha mai, nha pai, nha fidjus, nhas amigus i N da rapaz di zona ki N da da tanbe. Pamodi N ta mandaba li, N ta manda tudu kusa pa tudu familia. Nada e ka ta di dimas. Ami N ten 4 anu. Abo bu nbarka na 1986, so gosi ki nu sta na 2026 ki wa ta mori, wa ta buska algen pa interau. Ah Nelson, N gosta di bu video. Bu ka meste gosta di nha video. Abo, oca mi N ka konxe bu fidju. Oca ma nu ka skola djuntu. Oca mi N ka konxe bu fidju. Ago gosi oca N buska kuse N troka. Tudu omi nbarka ba Kau Verde. Bo ba Kau Verde un bes? Bu ka dexa mudjer la Kau Verde? Bo pensa un mudjer ka ta ka ta sinti vontadi di munta? Kes tempu ka tinha obu di plastiku. Gosi ya ten. Nhos ta nhos ta magua fidju, nhos ta magua mudjer, nhos ta magua mai ku pai, nhos kamba dintu Europa, un munti ki ben Europa ara pa fika la Kau Verde. Grasas a Deus nha pai fika la Kau Verde, ma el é un bandidu sima mi, se se benha. I N ka sta nen konsigi tra propi. Filimenti nha pai ka mbarka. Ma gosi N ka ta ben ku el go. Gosi N ka ta ben ku el. Mosi N ka ten ken ta, N ka ten ken ta obi li sin, bu ben ku bai. N ta sta sedu pa N oi kantu ora ki sta. Sta sta na ora. Mosinhu, maioria, mosinhu gosi, yo li, sta un monti di makaku, rapas, nho nho sta konsigi N ka ta fala. Un monti ki tene pai mbarkadu. Si karakatxa ka ira pa trabadja, pa bende baka, pa bende keli, pa bende otu, otu mininu femia fla ti pitara bende pa pode embarka. Inda ben ku da, ku da, ku dinheru pa embarka. Pai dentru di Europa dexa fiju pikinoti, otu nin ka konxe, otu ben konxe fiju di Europa. Tudu algen ta embarka, ta ba Kau Verde, abo ka ba Kau Verde. I gosi go bu kre go pa bu dadu, pa bu dadu go, abo i pa dadu sentimentu, pa dadu sentimentu di morti, aku more pa no kume karni. Ten un monti pai ki ya txiga more. Ten un monti pai ki é un xuxu. Ten un monti pai ku sta pui mininu na txon. Ka nho ben fla, N sta ben tribunal, N ta pui nho na tribunal. Nhos ntende? Agora, mosinhu kabuverdianu ka ten burgonha. Abo nbarka bu ten más di 40 anu enbarkadu, abo ka ba bu tera nun bes. Kuse ki ki praga ki bu ten? Abo goba ten kobra fiju ki es sta la si kasa ku si familia. Mosinhu, N kaba ta diskuti. Mosinhu, dixa-m kel-li ka paga ti oxi. Oxi N ben kenta nha fanadu. Oxi N ben kenta nha Zeka Diabu. Mosinhu, N ta fla nhos un kusa, nhos ka ta kridita. Mosinhu, N ta fla nhos un kusa. Mosinhu, un monti di nos pais ka nu kobra nada di fiju. Ka nu kobra pa un fidju ka txoma-nu, ka nu kobra pa un fidju ka pu ka da-nu dia di pais, ka nu kobra di simona pa un si Dios, si Dios obi ki sta na da-nu kastigu, é pa nho mori, pa nho kai di andami di, di nonu andar, ô pa nho kai di avion, pa nho da kabesa na txon. Pamodi ten un monti di pai ki nen ka bon pa pari, imajina pa da kumida. Mosinhu, N konxe makaku beiu. Makaku, mosinhu, so ki mi es, mosinhu, mosinhu, ka nhos atxa ma, mosinhu, N konxe txeu dimas, mosinhu. Na, na, na dintu di Txen Frumos, Mato Reial, Ronsabel, Ribada, i, i, i Pingu Txuba, Saitu, Saitu Baxu, Flamengu. Mosinhu, N konxeu Satanás di omi pesoa. Un algen ta nbarka na 1900 i kel bes. Tudu algen ba Kau Verdi ba djobe si koitadu di mudjer la Kau Verdi pa da kobu di un pelu menu di 3 3 anu. El e ka bai. E ba un bes, kel bes ke bai e tranka so bibida na ratxa kaiera pamodi ten omi ki é besta. N ka ta fla ma bo é rasta besta pamodi N ta N ta N ta kaba ta koba bu mai ki pariu ki ka ten kulpa. Ten un monti di algen ki panha fidju di algen pu tristi dintu tera. Ten mudjer ki ya ten más di 60, más di 40 anu, 40 anu nau, más di 50 anu ta spera omi ki kasa ku el ki ka di sel. Ki omi sta, otu sta kuazi móre dintu di di Kabu, dintu di Fransa, otu na, otu, mosinhu, mosinhu gosi ki N ta odja modi ki Dios ta fase mundu. Ten un monti ki ben ki mai ku pai, otu ta bandidu sima xuxu. Família ta ba ku el pa Dakar, pa li pa la, pa nbarka ta ben otu fasi dívida ti inda ka paga. Mosinha, mi N ta sabe tudu kusa ki ta pasa na zona. N ta fla na zona tudu kes koli ta ben ta kanba dintu di Europa, ta kume, ta bebe, ta pitaria, ka ta sabe nen si fidju sta na Kau Verdi. Na tenpu franku ka tinha nen, na tenpu di eru, ku mudjer bunita dintu tera. Pitara guardadu inbodiadu xintadu sima sta. Diabu dintu ropa ta kumi so branka. Otu ba kadia, otu piladu, otu dadu pankada, otu fika panuderu. É tristi mosi. Ku fiju so bunitu dintu kau verdi. Ka ta ba tera pa oia si familia. Ka ta ba tera pa amonta si mudjer ki dexa la kau verdi. Dintu ropa. Koitadu, ta fladu ma ten algen ki ta nasi. Ki N ka sabe modi ki es ta ta nase sen kuadju, ta nase tristi. Ten algen ki ben mundu pa sufri, ten algen ki xinta ta spera omi, ta spera omi dintu di Kabu Verdi, ma omi dintu di Europa ku si mudjer ku si mininu nen skribe ka ta. Pur ki N ta fla mosinhu, ten munti algen dintu nos tera ki é tristi mosinhu, pa fladu ma bo é séria, ma séria pa kuse? Não, mi é séria pamodi N ka ta spera nha maridu. Ki maridu? Maridu ki kasa ku bo. Kasa ku bo pamodi mamai ku papai ki pui nhos kasa. Ten munti omi ki kasa, ma ka kasa, é kasa pa un família. Ten kes família ki é buru ku besta. Ta manda fidju pa kasa, bu ka sabe nen si fidju gosta di pitadu. Ala oxi. Nobidadi ki sa ta ben é kuse? Nen burgonha na rostu es ka tene. Ta txoma Nelson di kel jetu ki es ama mi, ma mi N ta papia, mi verdadi N ta fla, N ta fla, N ta torna fla. Ta xatiadu N ta fla simé. Ta da-m soku na boka, ku boka tudu rabentadu N ta fla simé. N ta skrebe, ta rabenta-m mon, N ta more, N ta ben infinadu, N ta kama Nelson, N ta fla simé. Oji dja bu ten 60, 70 anu, otu nen raforma ka tene. É tristi, mosinhu, é lamentavel. Ku más di 8 fidju na txon, ninhun é ka nbarka. Ninhun é ka djuda pa ben pa ben Europa. Fidju tudu sta dentru di Europa ku karu, ku kasa, ku mota, ku bisikileta, ku juiz ki bo si pai ka ten. Sertu? I bo bu ta txoma, bu ta kobra ma bu fidju ka dau parabens. Ami N ta kre bu fidju pa konta ku bo pa dau martelu na kabesa. Mosinhu, ten pai ki merese. Ma ka sa ta dadu. Ten pai ki ta ta ba trabadju ta pensa na si fidju, ma si fidju ka merese. N odja omi ki ben na tenpu, omi ki ben ka liga si fidju, ka ta papia ku si fidju, ba Kabu Verdi kasadu ku ku mai di fidju. Nhos odja, nhos odja tristeza li. Ami N ta fla, N ta torna fla, odja tristeza li. Omi kasadu ku si mudjer la Kabu Verdi ki N konxe. Fidju na skola djuntu. Dexa 4 fidju na txon. 4 mininu. 4 fidju na txon. Omi kanba dentru Europa, munta so branka, ba Kau Verdi ku branka ki ten mudjer la Kau Verdi. Para la pa N ka sa pa undi. Fidju ka ti ka di tudu studa, mai pui na skola, mai trabadja ki otu fladu nen kaixinha ka ta fika fika na kadera pamodi kadera ya kada pankada pamodi so trabadja. Tudu mudjer ta deta noti tradu kobu, ma el ka dadu kobu. Kes tempu ka nin ka tinha ka tinha obu di plasti. Tristi. Kati kati ku kes 4 mininu pui na skola, oxi mininu tudu ta dentru di ropa. É ingratu na fidju ki na fé nu ta pari. Fidju ben txiga tudu abrasa si pai. Dexa mai la ka ouvir. Mosinhu pa fla nhos un kusa, na mundu ki nu sta ki nu ki nu sta na el li, abo N ta blokiau gosi Claudio. Lixu N ta manda pa lixu, sa ntende? Bu sabe kusa ki N sa ta fala? Bu sabe kusa ki N ta fala ku ta fala N ta konta mintira lixu di merda, saku di lixu di merda. N ta mandau pa infernu, no gosta di si. Manda un komentariu mandau pa infernu. Aki algen ta fala verdadi, nhos nhos para. Anhos é kes saku di lixu ki nhos mesti ba pu na kontentor, ma pa bai pa ke kontentor ki ta mujidu pa nhos perdi. Mosinhu lamentavel kusa ki ten na mundu. Mos txoma-m fla, Nelson, i ami N sta di idadi, gosi N kre pa fidju txiga na mi. Ma kantu ku ben na kel tenpu ki tinha dinheru, pamodi bu ka pamodi bu ka txiga na bu fidju? Mosinhu, mosinhu é lamentavel, mosinhu. É lamentavel. É lamenta, é lamentavel, mosinhu. Fidju, mosinhu, pai é pai, mai é mai. Mosinhu, avês. Ten kusa ki sertu pai ta fase ki si bu tene tiru di AKM bu ta dai 10 tiru bu ta trai di mundu. Sta un monti mudjer na mundu ki kati kati ku si fidja so. Ten monti mudjer ki é mai ki é pai mesmu tenpu. Nton xa mandau pa lixu. Nhos saku di lixu N ta manda nhos tudu pa infernu. Abo ya N pui na lixu. Ami N ka sta li pa mi N atura. Aku ta papia, ten konbersu ku aku ta papia. Xinta bu ozerba ku se ta papia. Pur isu ki N ta fla mosinhu, sta un monti lixu di pesoa en bibu, en vida. Bo ta fala di fidju, di pai ki ka kuida di fidju, di pai ki ka ta. Oxi dja bu sta bedju, oxi bo ta meste ajuda. Bo ta meste ajuda di fidju. Bo ta, bo ta, bo ta pera kobransa. Nau, fidju ka ta juda-m pamodi dja bu sta di idadi. Mosinhu, é lamentável ki bu ta pari, bu ta larga dentu di dentu di korpu. Ten un monti fidju, un monti. Mosinhu, ami N ta fla grasa, na kel parti li, grasas a Deus, grasas a Deus, ami N ka ten nada ki kexa di nha pai pamodi nha pai ka staba li. Ma N ten serteza nha pai tanbe era un di kes zangadu tanbe si markaba bon. Nha pai, el e gosta di pitada. Tudu mundu sabe, el gosta di pitada. Mi nha pai ki N sai. Oxi N pode toma nha toma nha juiz kel kela, mas ami N foi senpri rapasinhu dentu matu rapasinhu ka pudidu koi. Sandru sta li. Mi rapasinhu ki mi N ka pudidu koi propi. N ka pudidu koi ami tra di ami dinheru pur ka tinha mas kusa di pobu ki N tinha. Un monti di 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 pai nu ta nu ivita ku txeu konversa pa nu fala ku ku nos fidju. Un monti di pai ka sabi fala ku fidju pamodi bo e pai. Bu ten ki ta fla fidju tudu kusa. Nu toma kuidadu mosinhu. Oxi en dia nu ta nu invita kuse ki nu ta fala pamodi nu sta na maioria di nos sta na Europa. Nu sabi kuse ki nu ta fala ku nos fidju. Nu toma atenson ku txeu palavra pamodi nos di kabuverdianu nos é un bokadinhu grosu. Pamodi mosinhu mi kusa ki N oja pai ta fla fidju la Kau Verdi se li sta na kadia sen tenpu sai prepara ki ta dal. So fala. Ten N ka papia nen di na ku ten un monti pai. Ki nen sirbi pa pari dretu pa munti pari otu fidju bandidu ki ka trapasta mintirosu ki ka trapasta pa oia me nen e ka un pai diretu mas ka nu mosinhu ka nu kobra kel kusa ki ka di nos mosinhu bo ta intende omi fla ma oji sta di idadi ma un algin inbarka anti naseba Ka sabi di fidju ka ba Kau Verdi oxi a ta xinti maguadu di di fidju ka dai senti ka dai abo fidju é pa dau sentimentu di mori ku pa mori ma ntende na Sandra oi sama mi mi é burru na txada mi ti na ntende sabia ma ti na ntra katxa kadera imajina un kusa mosinha nos nhos ki ten nhos pai ki kuida di nhos nhos da amor i karinhu ami nka ta fla nun omi si bu pai ka kuida di bo mosinha na na kazu di kel omi la omi fla nessa nha nsa di idadi Sta ku 70 anu, gosi oi kre pa fidju toma konta del. Abo kantu ki fi era tenpu di fidju pa fidju pa toma konta del, undi bu staba? Kuse ki bu staba nel? Bu staba na kadia? Kuse ki bo bu staba nel ki kel tenpu bu ka ta papiaba ku bu fidjus, bu ka ta sabi di bu fidju? Ala un monti fidju, otu mudjer ki ben ku Europa pamodi pai na Europa ka sta la pa fidju. Aoxi dja bu sta bedju, gosi oxi ata meste fidju pa txena bu pel. Ami N ta fla fidju pa fasi kontrariu, pa ka fasi pa ka fasi ma nhos ki é buru. Nhu dja ka pamodi bu ami pamodi sin mosinhu oxi ni sin nta prifiri ami si kre nha pai fasen kusa du mundu ma e nha pai ma nta fasi no nta fla pamodi nha pai ka dam mosinhus aves nta sai eradu sin o fidju pa mi nfla nhos un kusa verdadi mosinhu pai e so un mai e so un aves pai ta fasi kusa ke pa nu pega pa nu mata ma ka nu mata no dexa ku bida pamodi ten un monti pai ki si nu pega nu mata nu ta diskansa ten un monti pai Ku tudu kusa di pega fiu na mo, ka ta pega fiu na mo, algen ta fla ta fla si, kela é fidju di tai flanu. Bo ta intende? Bu ta fla, no, kela é fidju di tai flanu. Ke kel algen ta alimenta na kel tai flanu. Ago, ke tai flanu ta trata fidju sima kokó. Ten kel fidju tanbe ki ta tratadu dretu, ta trata papai sima kokó. Bo intende? É por isu ki mundu, na kel mundu ki nu sta li, nu ka ta mutu, ka ta mutu persebe mundu dretu, mosi. Kel ki mas bu ta kuida, Mas ta diskuida. Kel ki ninhun ka kuida é kel ki ser kuidadu. Bo ta intende? Pur isu ki N ta fla nos turma asin, Si bo nunka bu ka sabe di bu fidju, ka bu spera nada di bu fidju. Si ben, ben. Si bo nunka bu, bu, si bo senpri bu djuda bu, i bu pai djuda-u, Ka bu disprezia mosinhu. Pamodi na mundu ten volta, é mesmu kusa ki bu pode fase ki gosi di nsin bu pode ka kuida di bu fidju, manhan bu ta kre fidju pa kuida di bo. É sima sta un munti pai dintu di ropa li nsin. Ami N sabe ma nhos ten un tristi, ami N sabe un munti pai ten un tristi bedjisa. Pamodi ten kel bedjisa, ten, nhos atxa ma ma kes munti di pai. ki sta dintu di Europa ta trabadja, ta ganha, ta ten so bon karu, bon kasa, ta kume, ta bebe so ku amigus, ku garafa, ku tudu kusa, ku kaxa di marka. Bu atxa ma na tenpu di bejisa bu atxa ma bu ta tene un bejisa dretu? A ku ta un tenpu ta sta na un tenpu ku ta fla, Por, si N kuidá di nha fius, ta kuidá di mi. E pur isu, mosinhu, a ki ka si faz, a ki ka si paga. Munti di nos pai ka nu pidi ntroka nada si nos fidju ka danu, ka, ka, nu perde nos fidju pa danu sentimentu a ki nu morre. Un munti di nos nu ta spera ki nu morre pa, pa mininu, pa fla nha pai a morre, ma dintu del sta kontenti su dexa algun kusa. Ma un munti di fidju, nho fika atenson pamodi nos omi li no ka ta dexa nada pa nha stomagu, pa nha stomagu. Nada, otu ta dexa, ta dexadu ku divida. Pamodi la dexa un burgu su fasi divida i fidju ta paga ki fladu. Ami N ta fasi tudu kusa, ma keli N ka ta fasi pa nha fidju. Ami, ami un kusa go, mosi mi N podi ka ta da, ma mi nha fidju ninhun ka ta fla ma N ka ta da. Ami ka misti da-m sentimentu, ka misti da-m, ka misti sentimentu no, mi ka ta mori gosi, pora, bu sta dodu. Ami N ta kre pa tudu fidju sta dretu. Ma mosinhus, si nhos ki tene pai, N ta fla nhos un kusa di dretu, nhos ki tene un pai ki ta kuida di nhos, kuse ki ta kusta sima N labanta sedu, N labanta ku xamada pa N ta durmi sedu es ultimus tenpu li, sima N tinha trabadju N ta durmi sedu. N labanta N atxa mensaji di fidju ki da-u N txoma-u pa N da-u parabens dia dos pais, N sta na trabadju, N sta na trabadju, mas é ka tardi dimas pa N da. É kusa más sábi ki ten na mundu. Kel ki ka da, fika ku bu ka da. N ka ta kraba di bo na mesma, bo ta kontinua nha fidju na mesma. Ntende? Ma manhan, manhan ku otra manhan, é bu fidju ki pode fase-u sima bu ta fase. Pamodi ka ten algen na mundu ki ka ten tenpu, ka ten nen prizidenti ka ten tenpu, tudu ta ten tilifoni na mon. Mosinhu, kusa ki ta manda más un. 10 sugundu, 10 sugundu, ka minutu, 10 sugundu ta manda un mensajen pa bu pai, Feliz dia dos pais. Ô intende? Un monti ka resebe un si. N oja omi ki ben ku si fidju di Kau Verdi ki ki ben ku si fidju di Kau Verdi da tudu. El fla Nelson, mostra-m mensajen, dja ten 3 simana si fidju ka fala ku el. Mosinhu, maioria di di pais ki sa ta sufri é so kes pai ki djuda fidju, é so kes pais ki kati kati ku fidju, ki ben ku fidju, ki faz tudu pa fidju. Gosi na mundu ki nu sta li nsin. É ka kel ki a ta fase ki a ta ganha, é kel ki ka ta fase ki sa ta ganha. Tá ntende? Nton, genti, nhos fika dretu. Un bon dia pa nhos tudu. Tudu na pas. Dja N entra dentu nha divan, pora, nha kota sai, vixi ku un purfumu sabi, nhos fika dretu.